Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke sithetha ngebeko ke ephuma phaa kwiSporting Director weqela leKaizer Chiefs umnumzana uKaizer Junior Motaung, ecacisa ke malunga nemeko ke yeKaizer Chiefs kule sizini esitsho sithi ke sanukhawuleza ke nijaje isende lendlela kusekude apho kuyiwa khona. Watsho ke ecacisa ke sithi ke iKaizer Chiefs noko lukhona utshintsho kule sizini ngoba ihlele endaweni ebanzi entle nakule apha phantsi kwe-DStv Premiership kwileague lokho yalapha eMzantsi Afrika, njengoba ihleli phaa ilandela phaa emveni kweSundowns neseCoco United neOrlando Pirates zimelene phaa. Noko uthi akushonanga kakhulu phaa, uthi into ayincoma kakhulu futhi ke into yokubana ke iKaizer Chiefs ke kule sizini akukoranga kakhulu kuyo njengesizini ke ephelileyo apho ke bebengelelwe ngamanqaku amanintsi kwesi stage. Watsho ecacisa ke esithi ke bayazama ngoku nokukora phaa ngaphambili, bazama nokwamathuba ngoku ukwavalela emnatheni. Noko into ethetha ukuthi ke la madoda amabini aqeqesha iKaizer Chiefs noko ekusingathi umcimbi ke asawubambile ngomlomo ke lo phuma phaa kuKaizer Junior Motaung. Etsho cacisa ke sithi ewe uyayazi ukubana ke iKaizer Chiefs isuka kulose phaa eEgypt bethwa phaa liqela lapha eEgypt apha ke kuma-group stages eCAF Confederation Cup. Wathi ke noko babuya ke apha ngomgqibelo ke bezawudlala ke neqela leZamalek. Iqela leZamalek lisuka ukuphumelela ngo-1-0 ke lo lebetha phaa iZesco phaa eEgypt. Uthi ke noko akakaboni into imbi phaa kweKaizer Chiefs, salukhalaza nibeke tyala kakhulu. Uthi ewe umthwalo omnintsi, umsebenzi omnintsi ungoJanuwari phaa kwiKaizer Chiefs, kulapho khona ke kuzocaca nyani into yokubana ke ingabe iphetheni iKaizer Chiefs, ngoba ke yonke le midlalo emingaka izawube igxalathelana phaa ngoJanuwari, ngoba ngoku kuzawuvalelwa iAFCON apha kuDisemba. Benemidlalo ejinga abakayidlali beKaizer Chiefs. Yonke la midlalo yawubuya phaa ngoJanuwari ngoba kulungise into yokubana kubhekwe kuWorld Cup kunyaka ozayo. Kuthi kuya kuWorld Cup be neligi ke seyiququnjelwe. Uthi kulapho ke iyawucaca ke nyani into yokubana ke iphetheni iKaizer Chiefs esandla, ngoba kusizini ezamini kunyaka ozayo phaa ngoJanuwari imidlalo le izawungenelela eqala, izawungena igxalathelana phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Lapho ke izofika ke izibonakaliseke khona into yokubana iredi ngenene nangenyaniso kule sizini yokubana ke ibanwabise ibancumise abalandeli bayo. Ngamazwi ke lawo phuma phaa ke kuKaizer Junior Motaung ngesitsho sithi ke noko sanukhaleza neyigxeke iKaizer Chiefs ke ayikenzi kakubi tu kule sizini. Baphulaphuli ke ndifuna ke nani ke nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.